Sou, elo rem Mario Sunshine hei. Mario wëll anscheinend awer net wierklech, mee muss awer dru gleewen. Mir hunn déi lescht Kéier och vill Shines gesammelt. Ech weess net, ob et elo hei bei Monte Bianco nach eppes ze maache gëtt, mee nee, gëtt et net. Heescht, bon ok, gi mer enker Kapitel 8 an da quitte mer einfach. Ok, heescht 8 Kapitel pro Welt. Gutt. Ja, déi letzt Kéier ass jo mat dem roude Mënz ronderëm geschloen, nach mat der 2D-Sektioun, där ech nëmmer net verzeie kann. Bon, dann gi mer an déi zweet Welt, ne? Dohannen war déi drëtt. Wow, wat leeft da? Hallo? Bombenanschlag. Jo! Okay, warte, ich geh mal mal helfen, dem Kollege mal hei. Jo, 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 jo. Hallo, hallo. Ich meine, muss ihm helfen, hei dat zu löschen. Einfach seng Pilzer gebrannt. Was leeft da mat him falsch? Cool, du hast mich gerettet. Vielen Dank. Oh, Blue Coin. Let's go. Stimmt, für so Blödsinn kriegst du auch Blue Coins. Uff. Eis Police, déi haasst mech jo. Ech guer net gemaach. Oh, sorry. Wou war dann déi nächst War? Ey, do war ja de Pri Ey, do ass ja eng Blue Coin am Prison, do war ech och dran. Kommt schlénk viran. Ah ja, okay, ech mierken, wou dat higeet. So, lass mech mol sou an de Prison. Zwar komesch, datt hei einfach e Lach am Prison ass. Hun de Mario einfach do rausgeloss an einfach an d'Waasser geheit. Ech weess grad mol net méi wéivill Blue Coins et ginn. Om éierlech ze sinn wëll ech och net wossen, well et wäerten der ze vill sinn. Ja wéi gesot mat de Blue Coins, ech huele mol alles mat wat gëtt an da kucken ech sou zum Schluss vum Projekt einfach enke halt, also vum Let's Play einfach sou ok soll ech mech lo enke amuséieren, well am Fong dat ass alles opgeholl, ech weess wou ech war a wou ech net war. So, Peach hei noch am Chillen. Schon eng Shine Sprite. Ich mein, die ass dobannen. Okay, wie kommst du hin? Hei? Net. Hei? Nee, net. Okay, dann musst du halt fahren. Ich mein, wir hatten das auch schon, hatte ich mir auch schon virdru Gedanken gemacht darüber. Mee bon, dann nächste Welt. Do ass, wéi heescht déi doten? Porto Doro, ah jo. Riesenärger mit Riesenblooper. Ah, deen! De Spacko. Ah jo. Okay. Okay, ech muss bei Container ginn. Ech hei ass schon och Hafen. Damn, ich mein, die Blooper sind ein bisschen tot, ne? Hei direkt Blue Coin. So, let's go. Danke Kanalisatioun hei. Bam. Okay. Einfach Coin, Coin. Coin. Ne. Ey, do sinn nach een Arm ënnert dem Boot, also beim Boot. Nee. Ah, da kommen wir hei raus. Ah, ech kommen ze Këscht net raus, okay. Doof. Bam, ich sprang mal raus. Hallo. Einfach Blooper-Käfig. Drücke Y, um das Gitter zu drehen. Ich wüsste net, ob ich bei die Spaten do ra wëll. Mee ech menge léiwer net. Wow, wow, oh mein Gott, der kann einfach... Okay, okay. Verbissen uns einfach sehr. Mit Stampfattacke kommst du durch das Gitter. Okay, gut. Ah, du Spacko. So, wir rennen einfach drüber. Nein, ich will schon healen. So. So, elo fort mat dem Scheiß. So. Gi mer elo mol dohinner, wou mer iwwerhaupt hi mussen. Ähm, am léifsten net sou. Okay, hei. Machen wir dat hei och mal futti. Kannst du doch so? Ne. Okay, da schloen wir alles futti hei. So, ganz frei. Zack, do können wir méi séier ofkierzen. Boah, ich weess net, ob es méi séier ass. War das hei? Oh. Oha, okay, cool. Ähm, lass mech iwwerleeën. Ech weess net mol, wou déi Plaz war. Et waren e puer Container, wou mer hi mussen. Du, wat ass däi Problem? Was in aller Welt ist dieses Zeug? Ich kann meine Arbeit nicht erledigen. Okay, do, dat ass natierlech ze bedauern, ne? Ähm. Wow, what the fuck? Okay. So. Raus, zack, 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 verpiss dich. Oh. So, alles proper, Mann. Buchmann hei. Hei en klengt X. Okay, wou dat soll sinn, kann ech net sagen. Ja, generell froen ech mech, wéi mer hei iwwerhaupt solle weiderkommen. Ech mengen, ech muss dann einfach hei mat dem Booter. Das ist zack. So. Nein, ich war drauf. Ich wollte von einem Blue Coin, die wollte ich mir sicher. Egal. Ah ja. Oh. Hien dréckt sech carrément of, wann ech dat maachen. Okay. Oh. Nee. Am Fong kommt doch so rüber. Zack. Ähm. Wo sind wir hei? Hei. Äh. Ich will am liebsten net drop kommen. Ich weiß nicht, ob das geht. Aber lass das okay, haben wir die weg. Nee, du musst du gar. Okay, wir schauen mal, da noch. So. Muss irgendwie drop kommen. So, kann ich gut verhindern. Okay. Nur das ist nach eng Plattform. Okay, ich muss gucken, ob ich da noch komme. Da ist noch ein Blue Coin. What? Okay, aber dann gucken wir für Well dat do misst am Fong easy goen. Ech mengen hei, ech hunn dat net genau gesi gehat, soss hätt ech dat schonn éischter elo ausgecheckt. So. Hei, bam. So. Fort. Hallo? Voilà. Oh. Digga mal nur den nur den Blue Ball gucken. Hallo? Ah. Hallo? Versuche es durch Halten von Y zu greifen. Ah, okay, okay. Also, bam. Oh, direkt rausgerappt. Ups. Oh damn, den ass net sou happy mengen ech. Mengen ech weess wéi ech de kille kann. Hei, bam. Oh shit. No! Ii, déck eekleg am Fong. Haut géif Nintendo dat mol net méi man. Bam. Plus wéi dat nach ronderëm wackelt. Mä am Fong ass dat akkurat. Also wann ee lo a Real Life denkt, well ech mengen, wou ass den Oktopus? Nee, deen hat nëmme 6 Tentakel, meng ech, heescht en, ass den Tintenfisch. Obwuel, jo stëmmt, well de Kapp ass och sou, bei Oktopus ass et jo anescht. An well hir Gliedmassen jo iergendwéi och hir éigen, hiert Ah, mol net Bewosstsein, mee einfach déi sinn och, ech wollt bal éischten Gehir soen, mee ech mengen dat ass net sou bei deenen. Mee op alle Fall si hunn och hiren éigenen iergendwéi Nervesystem an déi sinn iergendwéi och selbststänneg, ah iergendwéi sou eppes, knapps mengen ech. Allez, kann ech hunn dat iergendwéi, da gëtt en en Aggro. Ah, voilà. Zack. So, wat mëss du lo? Lo, hier komme ich schon mal nicht mehr ugreifen. Ah, lo zéien schon seng Fress och nach raus. oh damn, oh damn. Oh, dat huet him de Rest ginn. En ass sogar einfach flat ginn. Oh, wat? No! Ech gouf einfach hei geprankt. Hei. Dee rappt mer dee mol erëm raus hei. So. En plus lo wou een net méi den Korken do huet, kann een lo erëm hei Tënt versprëtzen. Oh no. Oh no. So. Hei, bam, gouf den hei. Zack. Hei, gouf den och nach hei. Oh, fuck. Hei, gouf dat hei. So. Zack. So, lo nach de leschten hei. Hei, gouf den och hei. So. Bam. Hallo, hol mal erëm deng Fress hei. So. So, lo bass de dout. Ciao. Fong huet dee mol näischt gemaat, mee egal. Obwohl, am Fong dach, hien huet alles dreckeg gemaach. Egal, lo ass e freckt. Easy win. So, ginn ech mer dee mol gönnen, ne? Easy. Oh no, wat ass dat? Okay, hei schéngt eng ze lafen anscheinend. Okay, Bowser U-Boot. Hallo? Problem du do. Furchtbar schrecklech, Prinzessin Peach, äh, Prinzessin Peach wurde gekidnappt. Oh, net scho rëm. Okay, da kucke mer eis dat mol un. Dat huet jo bestëmmt guer näischt domadder ze dinn. Oh, cool. That is Peanut Island. The villain's secret hideout must be there. Oh Mann. Ah, ech kann esouguer op Fortuna Island goen. Dat ass jo de Fräizäitpark, ne? Ass du dohannen am Fong? Und das Porto Doro, ja. Fand einfach cool, wéi all Levele matenee verbonnen sinn. Also, keng Ahnung, du gesäis et wierklech direkt lo op, man direkt op Porto Doro an Isla Fortuna gesinn. Bon, mer gi lo souwisou nach Porto Doro fäerdeg man an déi aner Welt, déi mir och schonn viru elo e puer Parts fräigeschalt hunn. Mee jo, voilà. Ech weess grad mol neméi, wou dat anert Gebai wor, wat mir iwwerhaapt rausgeholl hunn. Ech hat am Kapp, es war halt iergendwou hei. Mee op Peach ass se och dran op alle Fall, wollt ech nach soen. Jo stëmmt, Leuchtturm war och nei Level. Mee jo, mer gi lo mol erëm bei Porto Doro. An dann, jo. An dann... Du, hee spackt iwwer mech. Unmöglich, mir reicht's jetzt. Wer beschmierte die Wand? Was soll M überhaupt heißen? Und kennen wir uns? Äh, nee. So, wat hat ech gesot? 8 Chapters pro Wa... Äh, okay. Awer mer si wat net dat net. So, zack. Ech gesso mer ginn es lo nach eng Schein sichen mat C, deemno wat lo ze man ass. Blooper Surf Safari. Okay, dat klingt interessant. An wo muss man hin? Okay. Okay, kurz gouf dat Boot gewisen a lo rëm. Okay, ech mengen dat hei war virdrun net do. Dann ass einfach Isle of Fortuna an do hannen war einfach Piazza Delfino. Aua. Okay, ech mengen mer mussen hei an. Hallo. Das stimmt, ich bin der Blooper Surf Guru. Magst du das Surfen? Schnapp dir einen Blooper und probier's. Äh, eine Kleinigkeit noch, ich hafte nicht für Unfälle. Viel Spaß, Kumpel. Ah, komm mal aus dem Ofen, den hat Grip. Das ist einfach Splatoon. Oh, der. Der hängt eng bestimmt Stab. Okay. Okay. Ich muss noch sprangen an halt Engler. Hei, déi Blue Coin gi mer eis sicheren. Nein, nein! Wat? Ech stierwen direkt! Okay. Äh, gutt ze wëssen. Ech ginn einfach direkt gekillt. Ech wollt mer nëmmen déi Blue Coin siche goen. Okay, war dann als Blue Coin, da ginn ech einfach direkt stierwen, wéi et ausgesäit. Sech bei Kollisioun awer, also ech mengen dat war och well ech iwwert deem komesche Puddel do war, mä keng Ahnung. Awer krass, sou einfach direkt tot. Hallo, oh mäi Gott. Ech weess net ob et een Ënnerscheed gëtt zwëschen de Blooper, mee ech huelen einfach erëm de Blooper. Sou, sou. Ginn eis all Coins sichen hei déi mer kréie kënnen. Firwat net? An Blue Coin gi mer eis och sich. Okay, dann net. Ciao. Oh. Yippie, möchtest du ein wenig surfen, Kleiner? Komm schon, such dir einen Loop aus und spring drauf. Los, zeig mir, was du kannst und gewinn einen Preis. Äh, Mann ist drum. Total bam, schön Kéier schneiden. Das ist einfach Mario Kart. An dat werd easy first try nach fir dës Kéier. Hei, zack, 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 okay, easy, easy. Ein fett Kéier. Oh, oh mein Gott. Okay, alles gut, alles easy nach. Okay, hi, bam. Hi, voilà, voilà, so. Okay, der Kéier hat ich mir kleng können holen, mir das easy. Oh mein Gott, de Blue war einfach am Kämpfen. Ja, mir wat soll ich machen? Die Kéier, die sind so heavy. Wat? Mir wat soll ich da machen? Hä, kann ich, kann ich so driften mat deem oder so? Well dat do war awer wierklech eng krass Kéier. EP méchs du, okay, ja, ja. Oder ass dat einfach, ass deen do méi lues? Nee, deen ass grad sou séier einfach. Dat ass nëmmen, obwuel, nee, e léisst sech vill besser handelen, mierken ech grad. Okay. An ech mengen huet wierklech manner Tempo hei drop. Mee verléieren d'Schliewe lo grad komm Arrivederci, mee ech hat lo keen oh bon. Egal, mer hunn dann, ech mengen dat heiten ass jo souguer de schwéierst. Bon deen aneren ass jo sou genre gëldeg giel. Ech mol kucken, wa mer lo necker stierwe kënne mer eis deen ukucken, wéi deen sech handle léisst. Sou. Zack. Hei, dat do huele mer dës Kéier méi enk. Nee, mä dat do ass... Okay, da muss ech d'Kéier literally halt grouss huelen. Sou wéi Gran Turismo. Sou, dat hei wäert elo de final try ginn. Ech war mäi Video kucken an do si Saachen, ech war grad am iwwerleeën, ech ka jo sprangen. Déi Maueren sinn net sou heavy halt sou driwwer ze kommen. Wenn sech war sou kann ech net einfach driwwer sprangen. An et stellt sech raus, dat gesi mer geschwënn, weisen ech geschwënn, et stellt sech raus. Jo, mir kënnen dat einfach, dat juckt eis einfach net. Mir kënnen einfach driwwer fléien, dat seet mir keen. So. Easy clap einfach. An ech hunn einfach sou een Drama draus gemaach, mee ja. Ech weess am Rätsel kann een dat halt net wierklech einfach man. An ja, kann een. Bravissimo. Gutt. Es ass souguer ke Game Over gaang dertëscht. Äh, och gutt ze wëssen. Ja. An ähm, dat, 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 ja. Dann war et et och scho rëm. Da soen ech merci fir d'Kucken an bis d'nächst Kéier.